हाई चैंपियंस, अभी तक हमने नंबर सिस्टम में नंबर्स की डिफरेंट वेराइटीज़ के बारे में पढ़ा। आज हम रेशियो प्रोपोर्शन के बारे में पढ़ेंगे। ये बेसिक मैथ का एक पार्ट है जिसको यूज़ करते हुए हम बहुत सारे क्वेश्चंस इजीली सॉल्व कर पाते हैं, राइट। तो सबसे पहले देखते हैं रेशियो। अगर दो क्वांटिटीज़ सेम काइंड की हो, जैसे कि ए एंड बी, तो उनको हम ए इज टू बी यानी कि ए अपॉन बी में लिख सकते हैं। दिस इज कॉल्ड रेशियो। और इसी रेशियो को अगर हम किसी एक नंबर से, किसी नॉन ज़ीरो नंबर से मल्टीप्लाई और डिवाइड करें तो दैट विल रिमेन सेम, लाइक पी ए अपॉन पी बी, लाइक क्यू ए अपॉन क्यू बी, वेयर पी एंड क्यू आर नॉन ज़ीरो नंबर्स। पी क्यू आर नॉन ज़ीरो नंबर्स। जैसे कि 2 अपॉन 3 को हम 2 इंटू 2/3 इंटू 2 करके 4/6 लिख सकते हैं, राइट। इस तरह से अगर हम दो रेशियो को कंपेयर करना चाहें तो क्या करना पड़ेगा, दोनों के डिनोमिनेटर को कॉमन बनाना पड़ेगा और वो भी रिड्यूस करके, राइट। नाउ नेक्स्ट इज प्रपोर्शन। अगर दो रेशियो प्रपोर्शन में है, एज फॉर एग्जांपल a upon b equal to c upon d, then we can write a is to b equal to c is to d, or we can write a is to b such that same as c is to d, where a and b are called extremes and b and c are called means. So product of means equal to product of extremes. So we can write AD A into D equal to B into C. So we can write AD equal to BC. Now if this is, then we can write A, we can invert them. There are some variations like invertendo, alternando, componendo and dividendo in proportion. So first of all we will see invertendo. For that we need to invert them. So we can write B upon A is equal to D upon C. If A upon B equal to C upon D, then we can write B upon A equal to D upon C. This is called invertendo. Next is alternando. And here we can write that this implies B is to A equal to D is to C. Then if A upon B equal to C upon D, then we can write A, here we will alter the number, A upon C equal to B upon D. C will become denominator of A and B will become numerator of D. This implies A is to C equal to B is to D. This is called alternando. Next is componendo. In that case we have to add numerator and denominator in numerator, like numerator plus denominator upon denominator. So we'll write here numerator plus denominator upon denominator. A plus B upon B equal to C plus D upon D. This implies A plus B is to B equal to C plus D is to D. This is called componendo. This is called componendo. Then dividendo, in that case we have to subtract denominator from numerator, numerator minus denominator upon denominator. So this will become A minus B upon B equal to C plus D upon D. This implies A minus B is to B equal to C plus D is to C minus D, sorry. C minus D is to D. This is called dividendo. Now if we want to apply both together, componendo and dividendo, then it will become like this. If
A upon B equal to C upon D, then we can write A plus B upon A minus B equal to C plus D upon C minus D. This is called componendo dividendo. Componendo dividendo. So I can write A plus B is to A minus B equal to C plus D is to C minus D. So this is all about proportion, and you can use to solve your examples. It will be helpful. I hope you will try this.